Kwisizwe sase-Ethiopia kukusuku olubekwe bucala olusuku lusuku ekuthi kukhunjulwe ngalo abantu ekuthiwa zii-saints kwesi sizwe. Ezingcaphephe ke zikhunjulwa kuba zinezwi ezinkulu ezenzele isizwe. Phakathi kwabantu kukho noPilato. Nomhlekazi lonayo unikwe le mbeko kuba kusithiwa wafunyanwa emsulwa kwityala likaYesu. Umbuzo ke ngothi wayemsulwa ke? Wayemsulwa? Ziyala iziphumo sobobusuku. Zithi woyiswa kukwenza isigqibo ngexesha loba funeka enze isigqibo sokukhulwa kukaYesu. Isigqibo ke sisiseko sobomi. Yonke into ayikwazi ukwenzeka kungenziwa ngasigqibo. Ukudla okanye ungadli wenza isigqibo. Ukulala okanye uvuke wenza isigqibo. Ukufunda okanye uhlale kulelo qaba sisigqibo. Nokutshata okanye ube yinkasaya yesoke engazange itshate ikwazi isigqibo. Na isigqibo ke sizindidi. Zikho izigqibo ezichaphazela wena wedwa, zibekho izigqibo ezichaphazela nabanye abantu. Kwalapho kwizigqibo kukho onothi noba wenze impazamo kungabikho monakalo ungako. Kodwa zibekho othi wawusenza wakwenza lo mpazamo konakale kakhulu. Kuhleke kokuba ngaphambi kokuba usenze isigqibo, uhlale phansi, siphonononke isigqibo zawusenza, usivele macala onke. Ngokukodwa kwizigqibo ezawuchaphazela abanye abantu. Akho nto imbi ngaphezu koba uthi sowusenzile uthi ubandandazele naleya ngendingazange ndenze isigqibo. Uba sisigqibo ozawusenza phakathi kwezigqibo ezininzi, qala uzijonge nezinye ukwenza ubuze ungabuyeli kuzo. Xa ke ufike kuthiwa lokwenziwa kwesigqibo kuhle uba usenze ungahlali ecingweni ixesha elide. Kuyingozi ukuhlala ecingweni. Yihla noba eso sigqibo silungile noba sibina senze isigqibo. Cele kuThixo akwenze okokuba wenze izigqibo ezisizo.